Kedamtang paipar ni pa ingkora isi arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Land and Revenue Department pen bangsir cap SK atmapan transfer order alo palilong. Dipu Circle Office along claim bang bonsing pangchop han terek long lipusi lang soliat la pen borlang per yudatum pen ke hang padupon. Lasong si non ke dobom Dipu Circle along SK bonsing pangchop han puloni Circle along transfer jipuke chekroi dunde. La pen terek pon long le. Athia langli borlang per lang soliat ara pan ko anone ke me kam claim no. La pen non ke claim pinang jid do ula. Non men la posan transfer jipuke manghume melo. La pen SK bonsing pangcho kam ke claim mesen. La selang li pandak di fusal kulalong kaya teng pen. Pe claim tunang jipusi borlang per lang soliat ayuda trompen kachuning ripede. La pen athia lama bangke Karbi Anglong Autonomous Council Revenue amosing piso alang methang jongjunga jakong cheperangsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dipu kawya hotsi bangswa sai lang no ke claim pon pusi alang itma hin pen alam the perang kyang mayalong ning jepong nitum pini nitum pan chahanang tok athe pilam nang kelalo labangso chiklo tarik ko la CR ni Karbi Autonomous Council personal F pen isi order paklang no order paklang mangai lailo Difu Circle SK Siri bonsing phangcho kato eta bangsir ket lo he ditu la bonsing phangcho to thas itu nang man chopha lo bonsing phangcho lang litha da Difu Circle ben immediately transfer bidal lo Purni Circle lo nasi laso porbangke nitu alang limnon mat ke claim bom lake langsre dordari area selang SK sai claim bom lasi alang li puna SK sai ke claim bom ke damtang 2001 ningkan pen lo lapen pininga ningkan hini ningkan thombak do alang li claim lasi labangso ke claim isek alang li lapuna arpudo isek lapulang set polang ther lapen dordari arat aphan alang li kidubet arat Karbi arat tapi nong sorat aphan pota ke claim kita molong pina alang li kacira bundolo alang li ahin pen ampa jil pitikang long lo asi non ni tum hoda arat atum alang phantang a complain ave alang li bonsing phangcho phantang ning ko ave pin pen kupia theben si men abang so transfer order ka paklang hamma asi ni tum arjun tum lo land and revenue department IEM saromor diso alang li phan tum arjun tum lo kupia these alang li phan bonsing phangcho phang pilo transfer order bidal lo lijon ta dak thana paklang klik alang ni kupi ne ke chok chitong idolo mata ta paklang ka immediately effect us alang phan pucho lasi non amat alang ni phan thang ke chok ave pin si alang ni phan non amat ko uthot Difu Circle along stay order alang phan pitunai pusi Karbi Autonomous Council land and revenue department pe non ma stay order pitunai pusi ka hin pe demand ponlo nitung kupi por selang ni phan order transfer order pidel ma pulote nitung kachini pulote lason ho nitung alam ulai tung pe ofite tung alam ulai nang kopo kedamtang aningkan apora hu Portland along na pende ONGC along Assam mala along ason takha non iputu puplang feria tame kadoi da tini lo yakut project pandi ko joine alang litum amena alubi ISK amena alubi amondor alang tu ninghang aling ke claim ke damia pha ninghang aling alang tu kicho kapang demia joine si alang ni phanke inut ang thik job SK phanke transfer piplop si non anut kap thek aphan ladak SK up to ke job prima pusini tumang kama thapo lasi la puson along pin Karbi project along ta amena mondor SK GP po alang ninghang aling plan ko dak ko bangke ni la pulang set bolong pharat ke mentini ten tum projum thek na pendong si ni tum pinian tum ka chunin teng pendong sang tu stay order kan pipe pulote ni tum ke rat fulpak si kelang jarni ke tu sai dog tum se song nang ko pipon ma pulote bonsing phangcho alang li nut ang thik jor munit la pelang li mesen munit la pen alang li lapu iria ke dam tang menta ni pulo ni kan hinis da melang ni ke claim ke dam ang li mepik abang tu ni tum da arat ang li phang thang ining ko ya ve thang ining ki so ve thang complain ave pin ku pia the serang li phang lapan order ki bidal lo lalo lasi ni tum Karbi Autonomous Council ASEM sartura monghang phan to chuni lo nang li la puson asai langnu kapak klenong le dia je phan nang li kelang chari dunyi je phan si CM sartura monghang phan to chuni poniglo la pe tu ning the part tiklo alang li bonsing phangcho phan puthot Difu Circle long chewan thupo stay order tang phan chewan thupo pusi tu ning the part tiklo la pen te ni tum katinia teng pulote
Omor Singh tiso alangli isi ke claim kita mesti kacung huma posisi tu mat hapo people ma prote CM abang kabe isi la so order ta palidis la so order ta kapakla angli CM mat ka nai tu na chilo CM angli dilbi dong supi ki do sila bang so order ta angli kapakla la lo pote CM sar bang yo ki claim kacung huma posisi Omor Singh tiso IM apan itu kartu pon kang tu kartu pon tu manang ahok vek lo lagi ke claim kacung hulo lasi la puson ke claim kita ko pacung pulong le deji pang CM sartura mohang sitame kelang kacari dun pame panse nitung la bangso media through pen junuri paniglo carbon toplos council along secretary ke land and revenue secretary ke sim taro sitame la dak order lo mage sim taro suile kido kali la bang ke nitum lang humeme deitum ladak sim taro sui nitum long iglo la pen kacing lit ave la silata pine ki claim da macong ku pine doma carbon toplos council along la so claim pajai asai doma tu sini tu council song da aju kon nang kok ko tak udah karap pending dum cepak nang kan tu mah lo athe bonsing hangcu inut ke damtang pen kwan kita pada arah datum han pota ki pipen ki cenglok kapre sama kita melang jerap untuk olesi alang li jaha pumban ki mang tunjelang sama teman pota pilong itu na hola bangso along alang li le dober sonte ki sum ke boyara datum ta la bangso pota bange longdun labi puse da karat ta dingere ti lo nasi la bangso along kupinde lena novin VM kelang selet doma posi ditum arju ponang ko athe alang li phan hoda arar tumbang thang ni ke so wipin pen complain wipin memen katerek fol bangke mangu prongsi do lostu lase alang li phan tong sekon peta me la bangso nono mata diphula pen dhonsiri alang li eske chate mola tang solong ke cepat lem tulong pa mi ye phansi itum kaching hon Dr. Ramon Hansi em phanta me labangso istiora bang nomat itu dia phansi ditum ben junili